materiales que necesitamos son plantillas de cartón para las alas, un pincel, cúter, lápiz, tijera, témpera, cartulina azul celeste, cinta adhesiva amarilla, un cuenco, rollo de papel de cocina, un tubo con témpera azul. Dejamos que se seque para hacerle la raya con el cúter. Ahora tenemos que hacer 4 rajitas para meter las alas. Dibujamos las alas en la cartulina azul. Vamos a recortar las alas. Metemos la ala por la rama. Vamos a recortar la cinta adhesiva amarilla para decorar el avión. Aquí están nuestros aviones. ¿Os gustan? ¡Me encanta mi avión! ¡Me encanta mi avión!